Huriani itu hatta neng prosesi mahita di awal tahun baruan alani neng lewat mapa masuk parhobas huriatta jongjong mahita salut. Hudul mahita. Huria nahina holongan ni Tuhata tapujima debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotor di Porbadia naung paluasok kita mamulus tahun 2021 nauk salpui jalan naung mangalehon tahun 2022 on tuhita sialani jongjong hamin waeng parhaladuni huriata di Juluon sian serep las niroha uduk niroha nami rakman waek kami pasahaton tu hamu saluhut ruasmi huria rakmadok mahita selamat tau baru ma dihita saluhutna Selamat tahun baru manang dihamu. debatado bonana dohot ujungna dang hapalang asini rohana jala dengan basana sudena ibana do marmudu-mudu hok kita laos ibana do mangaramoti kita memodus ragam niaka parukilon alani pandemi COVID-10 sia natok tong adong dope sahatu tikion jala tahirim do tahun 2022 on gabe haroroan nigok ni pasu-pasu dihita saluhutna Olopon majahoba alesandok tanon. Woloy hami majahoba marhite-hite lasniraha. Robe mahami tujolna marhite-hite olopolo. atong marulupulup jala marlas niroha mahita marsoba tu debata tahubasi marohata marsaur tumangihok katana tapauduk marohata tapaloas madebata mian di bagasan parsaurata di tikion marede mahita Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen, audo alpa, audo omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani, na adong dohot naung adokyad dohot naro, pargogo na sumurung, haleluya. Haleluya, haleluya,
hami tu tahun na baron. Hodo na mangaramoti hami di bagasa tahun na salpui. Say asima roham, say unang tulak kami noaeng. Say dongani mahami di bagasa tahun na baron. Pasu-pasu hami rodi aka ulaon na denggan. Nahuula hami marhite-hite goarmo. Alay na gumodang, pasu-pasu hom mahatam na badiay itu rohanami. Asa gabi na baru rohanami. Asa tarpamasuk ko hami tu banua gijang. Dihasusuda ni bohal nami. Amen. Sadarion imana tarsurat di Psalmen 31 ayat 24. Songonom madidok disi. Sai haholongi ma Jahoba, sude hamu akana niasianna. Dijaga Jahoba do akana porsea. Alai mardapot do di balot coto akka si bahen hajuk katon. Rap mangidogogu mahita tuado pandi debata. Ale Tuhan Mandebata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu padimi. Amen. Mared dehita. Tatopoti mado satta martangi ang mahita. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar. Parasi jala partalup ni roha jala na basar doho.
Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni saise sama sude dosa nami. Dangadong nahupangasahok kami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Aka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Mucat pe akadolok jala humuttalak karobean. Alayang go parasi ni rohaku nasotupa mucat siakko. Jala padan ni hadamayokku nasotupa humordit ninna Jahoba si asi iho. Hasanga poma di debatana di gicang. Amen. Maret dehita. Tabege mahatan ni debata turpuk epistel di bagasa sadarion imana tersurat di parjamita tolu ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu marsikat sori mahita majahasa martikibedo luhut nanatinopa martitibedo luhut nasa sakap-sakap di hasianganon Martitibedo na tubuh dohot namate. Namanuan dohot na mangurati na sinuani. Nama bungangi dohot na pamalupon. Na mangalohai dohot na paulihon. Natangis dohot na mengkel. Na mangandungi dohot na manotor. Nama baloko batu dohot na papunguho batu. Nama siuma dohot na madao siyan nama siuman. Na mangului dohot na mangago. Na mga ramoti dohot na mapulokon. Na mga ribahi dohot na majarumi. Na mauhomboti dohot na marhatay. Na makaholongi dohot na marmosong. Na marmusu dohot na martema. Tungahama parsaulian na hot tinggal di pangula marhites yan ulaon na sa diri. Nunga tung takas wida hangaluton na tinurpukon ni debata tu jolma Malaysia. Asa mangalutan marhites yan akay. Alay anggo ibana denggado sa luhut nai dibahe ditiki halehetan na. Dito pahod dohuhut roha hangoluas sa leleng-leleng na tubagasan roha nasida. Holan na sodapo jolmai sulik kiton na jadi-jadian na jinadihon ni debatasya mula-mula sahat rodi ujung. Di baheni nunga tunggu tanda dangadong na dumenggan dinasida dan namarlas ni roha dohot na mambahen na denggan saleleng di ngoluna. Akup nita he manangi sejol manamanga dohot na minum dohot marnida na denggan marhite sianulaon na silehon-lehon ni debatado nangi ima sahat na.
Martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tidakon mahata haporsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sa dok portibion rapma hitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na so hatudosan na tumopalangi doho tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya tod di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani isima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditod di parbadia cala adok sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot di hasesaan ni dosa. Dohot di hatai na madok. Mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate. Dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabegema ede siakor ama.
Sunggul-sunggul sadarion Sabtu sada Januari 2022 ima parpungu tahun baru tahun 2022 marpungu hita lau madok mauliate di padonganion ni debata manipat nasa tau bolonon uhut pasahato diri di nama muhai pardalanan ningoluta di bagasa tahun baruon botima nuaik pinasahat ma acara tau baru madokata selamat tau baru mewakili ruas Huria pasahat kami ma partikian tuhamu. Shalom, oras madhita saluhuna. Nahu parsangapi hami amat tauluan ni huriata padita resort. Nahu parsangapi hami amak sudi amak padita nama ngula di huriata di Serang. Nahu parsangapi hami hamu amanginang sudi pangulan ni huria di huriata HKBP Serang. Naksoni nahu parsangapi hami aka badan pekerja ni huriata naksoni dihamu aka punguan ni huriata nahu parsangapi hami hamu amanginang hahanggi binaribot ruas ni huriata dihamu amanginang molo pitungaun na jongjong madok kata selamat tau baru nok sude mahita sidapok nauliate. Jadi adorakso hulajuton hudokon ma selamat tau baru ma dihita saluhuna mauliate na perjolo dohonon nami mauliate ma dituhatta naung sipul tadalani tahun 2020 sada nauk salpo sadarion marpungu mahita di garejata sadarion lao makamolatehon tahun dauk salpri jala martamiak kita tu tahunon tujuluan nyari di tahun 2022 asa toktong diramoti Tuhan kita. Nah perjolo naik pasahaton nami di tahun 2020 sada tung macai tau parukila doang ke naruhanami ima kasih tahunon na marhadungut tu pandemi tak pola hajujurara hita ganuk mersada-sada nangaka keluargata kanalata akaleleta nangak kana tatad dan ikuma naung gabiadong madabotot Tuhani alan di pandemi di tahun 2020 sada tung macagudang do talami paru kilon di tahun 2020 sada ini tak kola ni HP dohut aka pangulaut tapi gudang do gabi muba di tahun alang di pandemi terlumubi 2020 ada soalnya kena kota nah walami hami nang jalannya kena komuna pe gudang di nama sekolah dang di Jepang do gurunda dang di berek sekolahna nah somasa ya songoni di tahun nok salpo tak tagam gabi songoni perhurio tope nah biasana sian tahun nasalpo dangawang dalan nidang boy rojol matu gereja gabe dibatasi do habe ima persuk ni pandemi natalami di tahun 2020 sada mulai itu do nami tutu hatta ala negara tahun boy do honokku salah satu na terbaik manangani pandemi on puasa do honokku sungoni ala dak pole lilik kita di puncak-puncak nai parsorion na di bulan 5 satu bulan siai iterboy do sada rohani sude nang do huriaton satolop tu padok ni pamareta
mabai tindakan-tindakan namar hadomuan tu mengurangi pandemi di sudah luat. Mulai tidak pasah tahun nami dihamu pangulan ni huria sudi di baik kamudo di tahun 2020 sada na tolak ni huria ulaon lao patuduh kolong di pandemi songono pribadi ho hasitok ho tidak kod dia alana do hona na masa inang mungkin kurang do hita. Jadi sada peneguhan do di hita asa do mahuri tahun huria na dohot mengula madongane pamaretata mangalo pandemi alana dang boy daong ikon bagian ni do hita atarima rain narohaku tema ni tahun 2020 sada jala mauliate ma tadok tutu hatta nakpe gudang doaka na berduka di hita di benai 2020 sada alai salpu do hita saat tahun 2022 talpas di bait Tuhani boy hita sonari nang mulai mangayahi tahun 2022. Jadi udukna di tahun 2022 kuber kami di almanak inna di bukui tema ni huliata ima hasadaun ni roha pereksa kamu memang belum salah hasadaun ni roha masalah roha kuma berek tema ala kuber kami memang atala oddo apalai pola na perlu memang nagabi patujulota di tahun 2022 buasa hudok kami songoni ala apala ala nisa dan niroha do boy hita hatop malu asia pandemi tabereng do akan negara-negara asing tuk songo dia pemejuna ala sosada rohani laki tang ulu aka elemen gereja masjid dan segala macam sada songo tuntunan mengihutton tuntunan di negarana songo nima marsik kordo penasida. Jadi tahun 2022 tahun hasadaun niroha masai top pas gabe modal dihita di tahun 2022. Jadi pengiduan nami dihamu amanginang terutama dihamu akauluan nami pangulan ni huria margogo mahamu di tahun 2022 ima namang lugaho kuriat tahun molope ikut tahunota ikut karapat pandemi dope asa marsiajar di tahun 2020 sadai lam tu godang nama tabain aka jangkauan dohot pangurupion mangihuton aka uluan ya kasih pamaretata jalan aido na taung nok tabereng efektif dia negara asa boy terhatop pita malu sa parsorionon ima sada na paduahon saya tahu naka las nirohama tahun 2022 dihita saluna dihamu manginang dihita salhut na nikuma asa gabe marsaringar ma hatan itu hatta maherbang tu salhut portibi tangganjang bedohonok kwa manginang adorakso hujungi hata nami anggonian nang jalang mahamu sada-sada alai gat ini jalang-jalang nami dohonon nami ma asal lebas manin nabulung ni happa purguk di tongan yarangan tahun na baru nung ngajuppa nok surdu matangan masih jalangan sabani si bulan-bulan marbatas do takola nung ngatohas hita di tongan itu hatu tahun na baruon sailam ditabay tuam matu hita silas ni roha selamat tahun baru madita horas ma Upasahat kami ma musai pertikian asahat to selamat tahun baru sia nama nami parhaladu. Salam. Sonda orang gugur tadi. Salam. Melihat tema di tuata di tahun baruan ikon gugur suarat tadi. Alana ngalujan da budari na marede. Nahu hormati kami
sudia manami padita dot keluarga, inang diakones dot keluarga, na hormati hami dongak sudia parhala dot keluarga. Nahu haulongi hami hamu salut na sudia ruas ni huria na di bagas gerejaon dohot na mengikuti acara live streaming di bagas tawi. Atas nama ni parhalado do keluarga pasaton nami ma selamat tabaru tu kita saluhna selamat tabaru ma di hamu saluhna mauliate ma dituwata ala buido kita ilian hahi pason meriti-hiti hosa nguluan satu tikion kami sendiri orang malo do madoko kata sono di amang sinak ningani jadi dak pola gejang dokonoku di pasu-pasu ni Tuhan nok satu ita di hamu salu na ruas ni huria tangya ko kamu mahami parhalado asa margugu hami mangulahon na hobar jana na cocok turo hamu jala cocok turo hani di bata ido asa dinggan jala uberin nak keningan hami parhalado ajol maru hami amangate inang tidak lepas dari kesalahan jal hamudu nam malo makkoreksi hami ayang gua amang situ torugi songonot di amang nenggolani songonot di maluhi do makkoreksi hami jala memang wajar do hamu makkoreksi hami songoni anggo hami dak pelehau koreksi hami hamu alana postoranami ngam malo hamu syakani malo do hamu nile separhalado sipata menile padi tapi malo do hamu habe hami nomor sermon imana hurok tu ita di tahun 2022 on Allah berek sehat do ita salu nah di pargogo Tuhan jala de pahipas mahita tu tahun 2022 on margogo mahita jala horas madita salu nah butima Pinasahat matikyon lao martangyang pangodiano. Napasada rata martangyang mahita. Mauliate puji-pujian ma husombaho kami tuamang debata. Ala denggan ibasam dohot holong musabing do nahu pangasau kami. Marlopolop marlasini roha todi pamatang nami. Ala dipataru hohami tolhas sahatu bona taonon dinahu tinggal kami tahun 2021 gok akka nauhu bolusami nang lasni roha nang arsak margati surin rotu parunami alai tanganmu nagok kwasoido namanangan-nangan mangopau pahami mangabi kami makaol hami ubana tolhas boy hami manjalo ari-ari ne baru tahun ne baru ima sadarion pamuhayon di tahun 2022 atong Tuhan tujolo di tahun on say pasu-pasu humadi hami denggan ibasam asine roham do tolongmu leho di hami hahi pason gogo marlipat-lipat gadda leon dihami haprosyaon pos niroha do pakrimon asa hot hami tutu laho mangi hutoko hu pasah taimatuho huriamon mulai sianda dana sekolah minggu guru sekolah minggu seksi sekolah minggu homa Tuhan na toktong margoy-goyhon dohot manuturi mangajari tardumubi anak konmu namet meti asa magodang nasida di bagasan hatam marhite-hite akka pangajarion ni guru sekolah minggu pasu-pasu ma akka guru sekolah minggu pasu-pasu nang akanak komu namet meti asa gabe anakon nama biar tuho pasatami tuho anakomu remaja nang seksi remaja pengurus sude pasu-pasu Tuhan ditikik
masa-masa remaja nasida nagog akaroha olo say mangalo na torasna hay homa manuturi mangajari maritehite akapunguan remaja luramon dapat nasida gabe tugu-tuguon asa gabe anak na uduk tu na torasna jala anakon na burju toktong tuho padao hisan nasida aka ila-ila ni kenakalan remaja do ila-ila portibion alip topa nasida gabe remaja na satia tuho songoni manang naposobulung dohot pengurus seksi nasida nunga tutu nasida naposobulung bunga-bunga haulio di tong-tong riamon atong pahot man nasida sibuan akan adenggan nauli tong-tong riam gabe penerus gabe akka namampuan ulaun pakobasion tujolo parade persiapan nasida gabe na tunas bangsa tunas gereja dot akka namambain dengan di tengah masyarakat pe topa manusia Tuhan gawe pemuda na tangguh jalan pemuda na tong persea tuho unang loas na siya Tuhan tarela benon ni akka pertibion song di manang seksi paropuan akka ina homa Tuhan tutu manuturi akka paropuan di tong riam nang akka ina na mamudai dia kaya nakon mangajari di tonga di bagas nabe asa soripada na marsahala na sida manugunugu akan akoni lau tau hasangapon di guarmu tablumubi akka seksi ama di tonga-tong riam pasu-pasu ma akka ama di sandok kuriamon gabe na bertanggung jawab di sude keluarga gabe parhalado manang imam di tonga-tonga jabu na manguluhon di akka ulaon tarlumubi imam manuaton hatam na badai asa gabe keluarga nama biar tuho saluhut huriam maritehite akka ama di tonga-tonga ni ruasmu parladon asiroham Tuhan hodo na toktong hupangasok kami say tugu-tugu ma nang akana tua-tua lansia itonga-tonga huriamon paso-paso na sida di hatuaon na margogo na sida pamodai di tonga-tonga ni jabu pamodai nang itonga-tonga ni huria asa margogo na siya totong laho mga lehon na dumenggan tuaka sudut sa rodi pahupu na sida song ni Tuhan buat kami tuho sude parhaladom akasitua na itonga-tong riamon parsahalai pargogoi parbadiay na siya Tuhan asa margogo na sida toktong pature-ture lahot akka manguluhon ruasmu di ganup sektor na marsada-sada margogo na sida toktong padimun-dimun akka ruas na pinasahatmu asa toktong na sida toktong mamboan akalas niroha mamicang akan asala manugu-nugu akan alilu jahala padimun-dimuton asa margogo na sida di bagasan holongmu ndabadiay sude akka parhodom tarlumobi tutu akka seksi dewan koinonia Tuhan homa tutu paturehon na margogohon ng ketua dewan naung hugwari hamin akin ngani songoni dewan marturia di seksi nasida seksi musik seksi sending pargogohon sa Tuhan na paturehon na manguluhon akka paredeon akka musik itong atong riamon doh akka penginjilan itong atong riam tubagasan asa margogo na sida pature-ture nang akaulaw ni tonga-tonga ni Huriamon nang di seksi diakoni ape o matuan pature-turehon ketua dewan diakonia mawite seksi koinonia seksi diakoni seksi kemasyarakatan seksi pendidikan seksi kesehatan pargogoy na sida suli Tuhan asa margogo na sida akaganup ulonna tarlumubi tutu naung hubulus sami sahid bulon sahid corona alai nunga di patuduhon seksi kesehatan di tonga ramon olat ni gogona sida lao pature-ture akan namar sahid atong sayhoma margogona sesude nang akahamion sude pargogoy asa tong marhuba sami mangulu hami hobartulomo niroham
sude akana posom tablu mobi akana pangulan nagok tiki dinganon pasu mahami sude asa toktong hami gabe sitiruon tutu gabe na manguluho kami gabe na mampoa kami na manugihon sudah karuasmu asalam tabba bilangan na persea tuho pargogoy sudah partudi hami asa margogo hami makatahon hatam mamicang akas picangon paturehon akas paturehon mangapuli akan adangol do pature salud na dong duriamon atong tu tahun 2022 nang hujalo hami tau baron pasu mahami saluhudna margogo hami lau mangulahon lau moniroham ubah kami Tuhan bangsa nami negara nami padao akahagut turun padao akapanggori pargogoi pamarenta nami tablumubui presiden nami manguluhon negara nami asa dame sonang asiroham Tuhan padao nasa bencana alam padao nasa hasusaan padao akamara daging todi sonang mahuta nami sonang maluat nami sonang mabangso nami do negara nami on Tuhan asa homa na manogiho kami sa leleng tahun 2020 daun gok asiniroham dohot paso mahujalo hami marlas niroha to di pematang nami marlopolo pamisan bona tahun 2022 satu ujung tahun non di bagasan asiniroham gok madihami pasu-pasum marlipat gada madihami totong dengan bahasa dohot holongmu atong asirham om matangi yang soba nami Tuhan urasi parbadia itu di pematang nami sesa dosa nami asa badia hame depanmu marhite goarni Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amin. Maret dehita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin. Kuria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai adorang so pinasahat jamita godang ni opui eporus songon naung ganop tapatupa di sadok huriat HKBP na parjulo sahali ala namar selamat tau baru do hitaon jadi dang namar minggu hitate sugut do hita mar minggu namar selamat tau baru do hita nuaeng ala nima atas guarni hami sudi parhalado nagok tiki amang padita mukur inang diakones amang padita tapubolon nuaeng natongon marhubas di Pagaran di Cikande rap dohot keluarga kupasahat tamima tuhamu akka donga parhalado na pinarsangapan do sudi akka ruas ni huriaon
Selamat tahun baru ma di hamu saluhutna. Dakta gamon soadonga kahahurangan nami ai ula-ula nama tol pangdohami. Uludo sipata danga pala sebui rapsa pangat tusiok kita. Alaina pasti anggo tujuan nami bohado asalam tumikos hapor siota di tuhatta. Ita tungadong akana solot di bagasar rohamuna hahurangan nami hasalan nami parhaladon nagok tiki dohonon nami ma songo parsalpuni tahun naburuhima nian salpu mai sia bagasan rohamuna saluhuna anggo hami posma rohamuna dangadong nanggo sada nasolot di rohanami sia nakka parsaurata di tahun na buruhi alanima dihamuaka ruasna hina holongan di tahun 2022 on naing ma lam tusadana hita semangat naik baru pengharapan yang baru laho pahoton parsaurata tu juluan nyarion ate anggoyod dol honokku do mulu tungadong kahahurangan nami adong kahasalan nami di bagasar rohamuna huilik kami mahamu salpuho kamu mai siap bagasan rohamuna nabudari tuk takasdo jamita napinasaha ni amang paddita mukur dihita hobbartu almanaktai dina sotaboto manangahana masa tahun 2022 on alai kolas do rohatta debatado nama dok angguau huboto do inne bana angguau takas do huboto sakap nahu sakabi taringot tuhamu dada sakap hamagoan alai sakap hasonangat do ima semangat ima posni rohatta di tahun 2022 on sakap hasonangat do di sakapi Tuhani itu kita manangah pinamasa songo dia masakap hasonangani naing takas parsauli honota di tahun 2022 on ima napinatol hasni opuye porus jamita di tahun baruon natar surat di pangukapon bidu 20 sada ayat sada rodi ayat onom bagian A songonon hatani tu hatta banwagijang dohot tano nai baru dungi huida ma banwagijang nai baru dohot tano nai baru ainunga salpu banwagijang na parjulo dohot tano na parjului lautipe dangadongbe jala huida ma huta na badiai tuat siap banwagijang siap demata ima Jerusalem nai baru na pinature songon orowan na sinanggulan madapoton harajaanna jadi hubigema suara nagugu sian habang saina maddo odo joroni debata di tonga-tonga niak kajolma na maringanan maibana di tonga-tonga nasida jalan nasida ma bangsona jalan debata sadiri saur tunasida jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida danga dongbe hamatean nang arsak ni roha nang angguh-hangguk nang nahatsit dang disibe ainunga salpu na parjului dungi didok na hudul di habang saima idama saluhutna dohu pai baru jadi didok ma surat tomai ai haposa doa kahataon jalan nasitong laos didok ma tuau nunga saut audo perjulo jala parpudi bonana jala ujungna ima sahatna hamu aka amang dohot inang naposo bulung remaja nang danak petahe
ganup ruas ni Huria Kristen Batak Protestan na hinaholongan. Selamat tahun baru ma pinasahat tu ganup hamu di inganam munabi. Perjulus itu tu sahak ma tabinami tu hamu di bagasan holong ni rohani tu hatta. Sadarion rak mahita pasahat puji-pujian. Hamuleateon dohot panobao tutu hatta situ lusadai di bagasan ate-ate pikiran pakilalaan nang todit tabi siala sairap do ibana dohot hita di pardalanan ningolu nang ulauta marsada-sada marsasaripe marsasahuria dohot marsa bangso Indonesia di tahun 2020 sada naung salpui di palumehon ibana do pasu-pasuna na marragami tu hita atik peta adopi na maul situtu di pardalanan ningolutta di bagasan na satau bulun na salpui tapuji ma debatata situ lusadai ai sairap do ibana dohot hita dina mangadupi panonggopion ni COVID-10 siai tungolutta manangolu ni sisolhotta dohot dongat tasahuria nang sabangso. Di ujung ni bulan Juli pola do mar 15.000 halak ruas ni Huriata di sadok HKBP na sinonggopan ni COVID-10 siai. Adong 450 halak na agwa kosa jala bahat situtu na agwa dalan ningolu. Atik pesongoni boratna pangotak ni pandemi diadupi akadongan. Alai persea do hita na miad do tong tu hatai rap dohot hita patupa pangapulion dohot pangarupion tu akka dongatai nang tu na humalia kita akka na mangadupi si taunon na sarupa didongani ibana do hita patupa akka ulau tabe na marragami asabui hita dapota si panganot dohot sinumon jala makubasi dongata jolma tarlumobi makubasi akado ngata na manau sahit hinorhon ni COVID-10 siai dohot hinorhon ni sahit na asing petahe pola adong na ikon marujungolu tumibu sian na tinagam disido ibana rap dohot tita madungdung sita-sitata na marragami nang dipartikian COVID-10 sia tahalat sodo nama si beta-betaan dohot masyurupa dohita ruas ni HKBP dohot pamaretata dina meragam tirket patupa akal si patupa ota laho mangalo hararara ni COVID-10 siai disarani satia hita marhite na martolu te marlima dohot mangurui pardalanata tuaka inganan na asing songonido nang divaksinasi si hubasan parsidohot do Huriata patufa vaksinasi rap dohot pamaretta gabi buima na di bulan September tahun 2020 sada lamoru di negara tahun bilangan ni na sinonggopan ni COVID-10 sia dohot na aguan hosa sialana di patogu debatado kita tong di nata patupa ulaon papunguhon narikot laho manel sehon utangta songon HKBP tu dana pensiun di ujung ni bulan Septemberi nunga targarar 104 miliar sian 144,3 miliar naikon sigararota pinarade ni debata marhite program 1.000 rupiah sadari dohot dalan na asing na tapatupa dohot marhite ale-ale ni HKBP na makaholong itu hatta dohot Huriana HKBP ima na pinakulingan dohot na sinosoan ni amang Luhut Binsar Pajaitan di ujung ni bulan Desemberi nunga meret behita sian program pensiun manfaat pasti tu program pensiun iuran pasti na sohita sadiri be makubasisa alai hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan nani ramotan dohot ni mata-mata ni negara Republik Indonesia marhite undang-undang tatangyak kodo asa di ujung ni Desember 2020 sadai salese utak tai
akup ni saluhu nai mat sedeng gaddo pakubasio di sadok HKBP laho patupa ulahon pemberdayaan manang pahitsat hatawota lau marhubas di huria nang di masyarakat atik pe bahakdo na tapatupai marhite dalan digital Dinggado mardalan nang akarapot niya kapaditata di Sudi Distrik di bulan Juni to September. Jala rapot padita hatopan di hari 25 rodi 20 Oktober 2020 sada. Adong na aduk buhi marhite na mangihuton prokes na rocking. Alay laos adong do na marhite virtual. Pos dotong rohata pabuan na rapdo ibana dohot kita di tahun na baru tahun 2022 on. Na di bagasan na ikot toktong do pehita marsitutu mangolu di bagasan partikian hasomalan nai baru ima mangolu dohok mangula di bagasak hajamoton na tutu ala di tongat-tongat tado pe covid 10 siai jala ikot toktong marsiajar hita lau mangula dohok mangolu marhite internetisasi segala sesuatu ima na mangolu dohok mangula dangbe holan marhite dalan uju dang jupang dope internetisasi segala sesuatu alai nunga mamake akadalan na saurdut tuharadion ni digitalisasi lau patugu pos ni rohata di padonganion ni debata Jahoba di kita nang di bagasa tahun 2022 on mat saya pit hata ni debata nama makulingi hita di bona taonon ima hatana natar surat di pangukapon bidu 20 sada ayat sada rodi ayat onom ima na niukap ni debata tu sahalak situa dia kahuria di huta Efesus di Asia na Mehmet tongon madapoton ujung ni abad na parjulo uju terbuang ibana tu pulau Patmos siala satia manghuton Yesus Kristus marhite pangukapon tu ibana di papos debata na hudul di habang sana di banua gijangima rohana taringot tui sedo debata sino banai na pinaukap ni debata tu ibana ujui ima pabua na rikot boto onna doho na ikon pa boto hononna tu ganuk na porsea ujui parjolo di Asia na Mehmet na tongon di paburu-buru jala dibunuh Kaisar Domitianus sialadang ulo nasida dipaksa kesari lau manubba debata gana-ganaan na pinajongcongna ima ilah Kaisar jala tu akana porsea dung abad parjolo naikon mengadupi parukilon na Mehmet sahat tu na balga situtu tarlumubi parukilon naso taradu pakita akan porsea sian hata wota sadiri songo jolma namura mata poron hatani debata pinaukapna tu si Johannesido tong nagabe hatana tu kita ruas ni huria ni Kristus di bona ni tahun 2022 on sada tahun na sotaboto dope dia pina adarna siap bona sahat tu ujung na pinatol hasna marhite pangukaponi tu si Johannes madapoton ujung ni abad parjolo na tongon mangadupi tantangan na matsebalga na so taradupisa siad dirina manang siad dirina sida sadiri ido tong tangihonon jakonon au honota ditikion dina mangulu dope hita rap dohot covid 10 siai rap dohot pakorhonna na jorbuti tungoluta si ganupari dia manabui si parsiajarata si boto otta si peopotta songon akka si huton Yesus Kristus na satia sian na niukap ni debata tu si Johannes dohot tu halak Kristen di Efesus jonokon ni ujung nyaba parjolo dohot tu hita nuaing di tahun 2022 on ima na mangihuton ayat onom a debata Jahoba do na parjolo jala parpudi bonana jala ujungna siani diene tema ni jamitata sadarion debatado bonana dohot ujungna nungaboy tadodo kinabagas ni hata ni debata taringot tudirina sandiri
jala dia nanidok ni hata ni debata kudul di habang sanai na julo tu si Johannes jalan waing tu hita akan aporsea di ibana di partikiata nuaingon ibana do debata nuaing nanaing ro dohok ditiki naung mamuka tiki nasalpu pangukapon bidusada ayat 8 10 pitu dohot 10 asa unang mabiar kita ala parbinoto do ibana di sudi namasa na julo namasa nuaing dohot nanaing masa ditiki nanaing ro hot do ibana disi ala debata na somonido ibana tarbahen ibana do patupa ulaon paluakot ditiki nuaing ditiki nanaing ro jala mamuka siatiki na salpu ala debata na tukpa luakon dituluca partikiani sada-sada jala nabui patupahok kaluaon na tului di sada partikian nuaing gabe pos do rohata di haluau pinatupana tu hita nang di bagasan nguluta di taunon ido na di patolhan siap bona ni pangukaponon sahat rodi ujungna parjolo naung patupa haluaon kosmologis manopa paadokon parohon banua gijang manang langit dohot tano dohot laut nai baru manggotihon na parjolo manang naung salpui debata na marhagugo situtudo ibana dang adong na asing bui patupa nasa na pinatupanai holat debata jahuba do na bui patupai macari kodo di kita na mangulu di partikian na macemaol makaposisa gari langit dohot tano nai baru bui patupaonna lama aka na asing nai gariada didok na paduahon debata na alfa dohot omega ido na tongon patupa jala paro siap banua gijang Jerusalem na baru na muli sia Jerusalem na salpu dison tataku mana didok na terbaik debatado patupa haluau di ngulutan waing pola digobar honi marhite na patuat sada futanauli Jerusalem siap banua gijang dison dan didok na naing tuat alai na tongon tuat tarbaik debatado patupa haluaon nang di partikia sinuaing macari kok do otahaposi di ngolu-ngolu nang ulauta di bagasa taunon tarbahin ibana do patupa naso terdodo rohatta na diduru ni parbinotoan dohot hatawota na patuluhon na tongon jala naing patupahon manang parohon bagas corona di tonga-tonga ni hajol maon inganan parmianan na mabay jolmai gabi bangsona jala ibana marparsaoran dohot nasida songon na di ayat tudui asadang holat ditiki na rope asa marsaur ibana dohot kita alai nunga ditiki nuaing asadang holat di banua gijang be asa marsaur di bata jahuba dohot jolmai alai dohot do nang nuaing di portibion asa jonok ibana dohot jolmai macari kok do di hita akad nama kilala hira naso di tonga-tongatta di bata marparsauran dohot hita madongani hita mangaramoti hita di partikian COVID-10 sion hira madau debata siak kita alani i marhite pangukapon ni ulaon ni debata na tupa songoni macariko tapapos rohatta narap dohot hita do debata di bagasa taunon ganu pari ganu tiki dan jadi hita ganggu disi manang di dia pe inganatta mangulu dohot mulaulaon radido ibana tapar saori na paupaton natuk ditiki nanaing ro makapus nasa ilu-ilu siam matani jolma pasohot hamatean arsak ni roha anggu-hanggu na hacit alanunga salpu na parjului dang arsak ni roha anggu-hanggu na hacit hamatean na manoktong jabarta na satia mangihutton Yesus Kristus di bayat debata na hudul di habang sanai alai paluaon na do hita sian akai
ala debata na songonido ibana hita pe akka na manobba ibana dang jadi gabe akka na paro akai ujumangulu di Portibion na satia mangihutod Yesus Kristus dang jadi mabiar mida akka arsak ni roha mida ilu-ilu dohot mida hamatean aidang manahan akai jaladangi ujungta balik sado las ni roha dohot hanguluani rap dohot debata na alfa dohot omegai na palimahon naung pay baruhon saluhukna songon na tarsurat di ayat 5 nunga di patupa debata ulaon paluahok kita marhite na manalpuhon na parjolo manobba na baru omma pangapulion na matsay bagas tuaka nyamarnida nguluna di partikian nuaing matsay duduk situtu gok parukilon debata tai tongon nunga patupakon ulaw na baru kita ala debata na patupa hay baruod do ibana tu na parjolo dohot na robi dinggan mahita akasisobba ibana danggabe akasisian na makomol-komol na lausalpu na somartahan na sorikot peopon alay gabi akan na radipay baru ngoluta dohot dalan ni ngulu-ngulu ma hita ima jow-jow tu hita ganup ruas ni HKBP di bagasat tahun 2022 on asa tapay baru tapabagas dohot tapatugu haporsiota di debata bonana dohot ujung nai ima debata natuk patupa 5 ulaon naung adar nakin ima ulaon paluahon ditolu partikian nuaing ditiki na naing ro dohot ditiki nong dibonai ditiki na salpu jala na patuduhotsa markite na parohob banwagijang dohot tano nai baru huta nai baru tu Portibion paroho corona dohami alay mardonga toko ay hodo bonana dohot ujungna alanima pos dorohanami dengan marture pakubasion ni huriam di tahun 2022 on soksongoni makarwas ni huriami molo pedang apalaboy sikop dihubasi hamia kapar haladomi alay mangula doho marhite toddi porbadia alani Tuhan pahotma parsaoran nami di bagasan hatuguon nasyako di bagasan lasni roha nasyako kubilang-bilangi hami do gudang ni utang nami maraduk poko ima marhiti akapakubasion nami na suapala sikop di huriaon alay kuboto hami dang mangabati di holong ni roham ay nung apola mati ho humokop hami manggarar utang ni dosa nami ima na hupiop hami ima na huhaposi hami di tahun 2022 on molutung pe ikumbangulu dui hami di hasomalan na baru di new normal ala hamamasa ni pandemi tung urupi mahami marhite toddi porbadia asa tutuma hay baruoni dada marujahat tu pikiran nami sabing alay marujahan tu haporsyaw nami tu homa ay hodo natongon parohon Jerusalem na barui parohon hanguluan na barui di hami di bagasat tahun 2022 on dinaso terbaik kami rat marlas ni roha dohot saluhu takarwas ni huriani akan atongon nasida mangibati keluarga si solhot akan tua-tua nasida di bona pasugit manang di dia petahe alayang goto aka minggu nanaing ro pos dorohanami di bagasar rohanai baru mahami nuse marsaur di tonga-tonga ni jorom na badiaon atau kupuji hami maho ali jahuba di bona ni taunon jala homa na madongani hami sahat pro di ujungna asa toktong di bagasar roha na mamuji pasangapoko mangasahon guar mali Yesus Kristus Tuhan nami mauliate maruhanami diho amen.
Mare de mahita laos tapasahat ma peliata. Debatado napaborhaton hita tusada ulauta di gasan tahun 2022 on. Alani unang mabiar hita ala didok debatado audo parjolo jala parpudi bonana jala ujungna. Lehonokuma tuna mauas sian mual aek hanguluani sokola tuhoron.
Jehovah debataku sai pati puloku doho pujioku doho anu ainunga mambain haluangan ko akasakakmu sian narobi pe nabonar jalan nasitong do. Jehovah do situkul sudi akan nanaik tinggang jala sipahehe sudi akan natuki marroha mangaranap tuhodo akan matani sasudena jadi dilehoko tu nasida si panganon nasida ditiki nabe dibuka hodo tanganmu mangaramoti pardalanan ningulu nami di bagasan sataunon. Sahat ma peliata tu harazau ni debata martang yang mahita ali debata amanami na di banua gijang khodo haroroan ni saluhut sile holle honna dengka dohot na sauli basana mauli utus hupasahat hami masian naneli homi tu hami pilihan nami tu ho sejalo mai gabi uap na hutsus di jolom pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pilihan non pati bulho karajau mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhiti-hiti tondim asalam hutan dahami gudang ni sile holle homi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dire hole todero dema mata Tuhan debatana somar mula na somar patsohotan debatana manok tong rodi saliling nilelengna na suulu sudah do akka taommu jaladang marpat perbulatan akka aryarim alai jepek jalan nagabur salpu do tahun nami dohot aryari nami nunga salpu muse sada tahun sian aryari nami alai dak salpu yanggo asini roham dibaheni hupuji hami ho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala ni gudang ni asini roham napasahat hami tubona ni taonon matse gudang do dinggan ni basam hujalo hami manipat taon nasalpui jalo hingot hami doi sadarion ope mauliate ma rohanami tuho ala di pangulu jala diramoti ho hami dilihoko si pangano dohot paruloson di hami jala di pasu-pasu ho nani ulani tangan nami akup ni dilehokodo hasonangat tu luat nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala di ramoti hodo hami di hagugutan toktong do dilehoko barita nauli maddongani hami asasanga hami paubaho rohanami akup ni dilehokodo apul-apul tunamarsak tunamatean asaunang maddili nasida molo hingot hami sudi pabehenan nami di tahun nausalpui na maila do hami nuaing maradu poko ala jot magopo ari-ari nami dohot asini roham hubai kami ope bitsan di salpu hoko nuaik tahun nausalpui siak kami salpu hon masudi pabehenan nami nahurangi
jala sesa sudi dosa nami, sai hukupi mapabahena nami nahurangi marhiti-hiti yang sini roham. Die bati hodo hami manipat na satauni, jala di ida hodo lan na somar perbue na denggat di tonga-tonga nami. Sai unang jolo taba, sai pasobu mahami mangulu, anggiat marperbue na denggak kami tujuluanon. Hu parhatopot hami dusudia sini roham, jala di bagasan haserepot dohot uduk ni roha dohami nuaing mangidu tuho, sahat tuho mahami on sudi, sai tugu-tugu jala ramoti mahami on sudi, sai tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taunon, songoni ganupari, asa pujion nami ho di taun naroon. Patuduhom ma ganupari tu hami dalan si dalanan nami, dohot ulaon si ulaon nami. Saya pasu-pasu mahami jumpa marpung di bagas mon, di parsikolan, songoni dohot di bagas nami be. Saya tupahi sudi parjamita, pangajari dohot na paturehon na marsahit, songoni dohot na pinasahat tunasida. Saya ramoti ma na manggungkomi hami, tatak masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na nilian ni halak, unang loas na sida honarupa. Alai patuduhon matu nasida asini roham naso matsohoti, asarap marlas ni roha kami sugut di hasonangat di labungmu di inganan nahot, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua ginjang sai pinarbadia maguarmu, sero maharajaomu, sesaut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang. Lihon matuhami sadarion hango dua siap hari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Calhamu ma pasu-pasu siat tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur homadamena tu todim. Selamat tahun baru madihita. Huidadang mabiar behita masih calangan di julum mahami rabdo parhalado laos masih calangan mahita itak minabui marhalia kita not di gari jaon. Sabil maret de mahita ada teh henok salputan naburhi.